1 célèbre les 100 ans du maillot jaune. Nous sommes à 200 mètres de l'arrivée. Ils avaient tous confiance en moi. Et l'actuel porteur du maillot jaune, faut-il le rappeler, Julien Alaphilippe a endossé hier pour la 12e fois cette tunique célébrissime. 12, c'est aussi le nombre de jours durant lesquels l'ancien coureur Vincent Barthaud a gardé cette tunique lors du Tour 1984. Axel May. À 22 ans, Vincent Barthaud découvre en 1984 le Tour de France et au bout de quelques jours, voici le coureur normand au faux air de l'acteur américain Nick Nolte en jaune. Donc je découvrais un peu une épreuve de 3 semaines, c'était pas forcément évident. J'avais des grands leaders dans l'équipe qui s'appelaient Laurent Fignon et Greg Lemon et j'étais souvent écuit. À un moment, Greg me dit ah, Vincent, on s'arrête très bien pisser. On fait voir à tout le monde qu'on s'arrête et on entend attaque au peloton, attaque au peloton. Aussitôt, on est remonté sur le vélo et j'ai ramené Greg dans les premières positions sur un faux plat montant, je vois un mec qui bascule le faux plat au loin là-bas et je me dis putain c'est lui qui a attaqué, ça m'a vexé et j'ai rattrapé le mec qui était en l'occurrence Maurice Le Guillou qui faisait partie de l'équipe de Bernard Tapie, la Viclaire, et je lui dis Momo mais attends t'as pas vu qu'on s'était arrêté pisser, il me dit non c'est pas moi c'est un portugais là un machin qui a encore attaqué, j'ai dit attends on le rattrape, je l'engueule un petit peu le gars, j'ai dit attends il y a des règles hein. Et puis à un moment il restait quand même plus de 200 km, je dis à Maurice bah, allez on se relève. Et là, le Guillou me dit non, on se relève pas, on continue et nous voilà partis. On est monté jusqu'à 28 minutes d'avance et on a fini à 17 minutes d'avance et j'ai pris le maillot jaune à Sergi Pontoise. Vraiment de la chance. Vincent Barthaud gardera ce maillot jaune 12 jours durant. 13, se plaît-il à corriger, toujours malicieux car je compte la journée de repos. Sur la route du Tour, Axel May, Europe 1.